Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitu membuat konten budidaya burung puyuh, itu WA dari beberapa grup langsung ramenya mempertanyakan, "Bang, usaha burung puyuh itu sangat rentan terhadap musim hujan, kematian massal, tidak bertelur secara massal, dan terakhir snot itu matanya itu berair, penyakit mata bengkak, hidung-hidung meler, ingusan. Itu Bang, saya udah pengalaman," katanya. Ada yang lagi bilang tetangga saya merugi massal. Ada yang bilang lagi, bang, burung puyuh itu memang untungnya gede, pendapatannya tinggi, tiap hari lancar. Tapi kalau udah musim hujan parah katanya. Itu burung puyuh itu bisa menggigil, bisa pokoknya semua lah. Nah, sekarang kita ulas masalah burung puyuh menghadapi musim hujan, apa yang harus dilakukan. Oke, sekarang begini. Burung puyuh itu memang semua yang tadi saya bilang di awal, semua yang teman-teman sampaikan di beberapa grup, sampaikan kaisar-kaisar dari beberapa kaisar sampaikan itu memang benar. Burung puyuh itu sangat rentan terhadap hujan. Ketika musim hujan, produktivitas telur yang dihasilkan, umpama kita setiap hari kita mendapatkan 2000 butir telur, tapi ketika musim hujan pasti turun drastis. Apakah itu di 1200, 1300, penurunannya itu rata-rata hampir di 30-40% kalau di musim hujan. Nah, sekarang solusinya, kalau di awal tadi kita sudah bicara permasalahan, penyakitnya, masalahnya kalau musim hujan begini. Kita ulas. Sebenarnya pengulasan itu simple. Musim hujan sebenarnya bukan musim hujan aja, musim panas atau apapun sama saja, resiko penyakit pasti ada. Hewan mana yang, apalagi kita berbicara makhluk hidup ya, hewan mana yang tidak bisa yang kebal terhadap serangan berbagai macam penyakit. Hanya saja ketika musim hujan ini yang semua bahasanya, kalau ikan itu kan amoniak, di burung puyuh juga ada amoniak, yaitu kotorannya itu tidak bersih, tidak setiap hari dibersihkan. Ketika musim hujan baunya meninggi, nah itu yang membuat bakteri langsung menyerang pernapasan. Itu satu. Kalau musim hujan tuh hawa dinginnya yang jadi permasalahan. Ketika malam berbeda, kalau panas mungkin tidak ada masalah, tapi ketika musim hujan datang, kita pun dalam ruangan pun ketika musim hujan pasti ngerasain, malam ini dingin banget ya, karena lagi hujan di luar. Tapi berbeda ketika musim panas. Nah, begitu burung puyuh pun sama. Ketika malam dia merasa hujan, merasa kedinginan, maka produktivitas yang harusnya bertelur pun menjadi tertunda atau terhambat, atau dia pun menggigil kedinginan, terserang penyakit. Jadi solusinya hangatkan kandang, bersihkan kandang. Jadi jangan takut membudidaya burung puyuh walaupun menghadapi musim hujan. Orang kadang-kadang musim hujan udah ketakutan duluan. Kayak ini nih, yang di beberapa grup tuh bilang tuh, kalau musim hujan bang, kita burung puyuh tuh udah ketar-ketir katanya. Makanya kalau mau musim hujan, kita stop dulu melihara puyuh. Nanti ketika mau musim panas lagi, kita hajar lagi, kita beli bibit lagi, kita ramein lagi kandang. Cepet kok bang, katanya. Puyuh itu kan cuma 40 hari sudah bertelur. Dari kita beli indukan, kita beli anakan bibit yang umur Deoki, soalnya puyuh itu quail, jadi Deoki itu kita beli 40 hari sudah mulai belajar bertelur, cepet kok. Makanya kita kalau kira-kira nih, kalau udah bulan Agustus nih udah berbahaya nih. Dulu nih kalau bulan Agustus, September, Oktober udah mulai mengurangi itu kita tuh. Tapi begitu masuk ke bulan-bulan, tapi kalau sekarang kayaknya pembicaraan itu tidak worth it ya, tidak pas, karena sekarang musim hujannya bergeser. Kalau dulu saya dulu kalau udah belakangan berber itu udah pasti musim hujan berber. Tapi sekarang bergeser. Buktinya musim hujan aja baru dimulai Januari ini. Februari 2020 baru mulai musim hujan. Cukup campurkan 1 tutup botol ke 1 liter air, lalu campurkan ke 2,5 kilo pakan dan diamkan selama 10 menit. Berguna untuk memacu pertumbuhan, merangsang nafsu makan, meminimalisir kematian, menambah bobot, dan anti stres. Intinya ketika masuk ke musim hujan itu biasanya peternak puyuh mensedikitkan kuota peliharaannya, daripada dia rugi ngasih makan tapi telurnya berkurang. Nah, kalau solusinya tadi yang tadi benar tuh, kebersihannya, pokoknya amoniak, penyakit itu kita hindarin.
Yang kedua hangatnya tuh simple, Pak, tambahin aja lampu tambahin penerang lampu kalau malam, lampu tambahin dia hangat. Insya Allah telurnya terus lancar, semuanya terus. Pokoknya kalau musim hujan hangatkan kandang sama kebersihan kandang ditingkatkan dari musim panas biasanya. Senot, menggigil apa semua yang tadi dibilang tuh, meringkik, menggigil semua. Pokoknya resiko puyuh memang benar. Resiko puyuh itu di musim hujan tuh double dibandingkan dengan musim panas. Ya gitu aja pemirsa. Kalau dirasa bermanfaat kasih jempol. Intinya ini mereview bagus apa enggak, baik apa enggak, harus apa enggak musim hujan budidaya burung puyuh. Kalau saya pribadi kalau dipertanyakan seperti ini, Bang, mau musim hujan nih, gimana ternak burung puyuh? Hajar, jangan khawatir, jangan takut apa yang akan kita hadapi, badai, rintangan, jangan takut. Mau menghadapi musim hujan, musim panas, jangan takut. Kenapa? Mau musim panas, mau musim hujan, anak-anak kita kan tetap harus makan. Anak-anak kita butuh jajan sekolah, kita pun butuh hidup. Apa iya ketika kita stop budidaya ini kita ada masukan lain? Itu lain cerita. Tapi kalau memang ini menjadi andalan kita, apalagi kita baru mulai usaha, mau putaran uang yang cepet. Nah, apalagi tadi tuh putaran uang cepet, 40 hari aja loh. 40 hari sudah belajar bertelur burung puyuh. Kalau modalnya saya burung puyuh yang deoki gitu, yang anakan, yang umur sehari 2 hari itu dihargain 3.500 sampai 4.000. Subscribe gratis, tidak mengurangi apa-apa. Hanya klik subscribe lalu klik lonceng, tidak mengurangi apa-apa, gratis. Ingat itu, gratis. Saling berbagi agar channel ini terus terbangun. Per ekor. Kalau perempuan, kalau laki-lakinya murah, cuma 300 perak. Soalnya laki-laki biasa cuma dijadiin pedaging doang. Tapi pokoknya lelaki murah lah. Laki-laki itu biasanya yang dijual di sekolah-sekolahan, ya, burung puyuh di tukang-tukang keliling-keliling itu anak yang laki. Soalnya yang laki itu nggak begitu perlu, yang perlu itu betina. Ya gitu aja pemirsa. Kalau dirasa bermanfaat kasih jempol, kalau nggak bermanfaat abaikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau kamu merasa mendapatkan ilmu atau pengetahuan baru, boleh dong beri jempol agar memotivasi saya untuk terus berbagi. Dan apabila kamu merasa teman, sahabat, atau kerabat kamu juga patut tahu hal ini, boleh dong bantu share ke mereka. Dan aktifkan loncengnya supaya kamu menjadi yang pertama tahu apabila saya mengupload video terbaru di channel ini.